moyeni uyaliwa yenze Nkosi yami ibe ngcwele uwe mhlophe enhliziyweni usathana yena ungivukele mina uyaliwa emoyeni wami uyaliwa enze Nkosi yami ibe ngcwele nami uwe mhlophe danza isizidlo sami lokufisa ngongeke ukufisa ngongeke ube kukufisa kwami ube kukufisa kwami ube mfozi uJesu Nkosi lencwadi yamaroma chapter 8 verse number 26 incwadi yamaster Efese chapter 1 verse number 13 14 la ncwadi yeGenesis ka-35 sizoyifunda igama lenkosi uYesu. Nalibonge igama lenkosi. That was ngokuqala chapter 1 verse number 2. Ncwadi emasiqale kuyo yamaroma. Sikhuthaza kakhulu njengabantu abasindisiwe. Eligama lithi ukusindiswa litsho ukuxolelwa kwezono, litsho ubudlelwane phakathi kwakho noThixo. Lichaza ukuthi wawunezono waze waxolelwa izono. Seliqhelekile ke kule mihla yethu ngoba umuntu nokusihamba nazo izono uthi usindisiwe. Kuba kwaba khona icawe ekuthiwa sezamasindiswa. Amen ukhona.
kanti cawe ayisindiswa, usindiswa umuntu. Olubukhona umuntu ongathi esahamba nomfula athi ndisindile, atsho esahamba namanzi athi ndisindile. Otshoyo ngosele ngaphandle komfula athi ndiphantse ndatshona ndisindile. Kodwa sephakathi yena akakasindi. Amen ukhona. So njengabantu abasindisiweyo ke abahlukene nezono, sinendlela yokuphila funeke siphile ngayo. Sichaze kakhulu ke indaba yomthandazo. Kukho umuntu ekuthiwa nguMoya Ingcwele ogcina amakhono. Siyeva. uMoya Ingcwele uyawagcina amakhono. uMoya Ingcwele utholakala kwaba bantu abahlukane nezono. Siyeva. Ukwehlukana nezono sisigqibo esenziwa ndim emveni kokuba uYesu ndimamkele, okanye sisigqibo endisenza ngela xesha ndikamdamkela ngayo uYesu. Amen. Sigqibo. Awuthi selumamkela uYesu bemxa uthi ndisazama ukwehlukana nazo. Awuzami ehlukana nezono, ngoba izono zakho uya kuYesu ngenxa yazo. Siyeva. Uba usithi ndiyasindwa, ndiyadinga ukukhululwa, ndithatha isinqumo sokunikela ubomi bam kuYesu, eso sigqibo usenza izandla zingekaphakami, wenza isigqibo. Ngoba uSathane ungena imithingi nomuntu xa kushunyayelwa. Njengokushunyayelwa nje basemithingini noSathane, basentlanganisweni noSathane, uyalivizwe liba liyakubetha lichanana nawe, athi uSathane uzoyithini le nto? Athi akekho umuntu ongayenza laa nto ithethwa pha, ingenziwa ziingelosi zodwa laa nto. Amen ukhona. Ilizwi liyakuhlaba, yeke le nto ithethwa nawe. Uthi uSathane, uyabona umntu amepha ufunde iBhayibhile, ayithethi ukuthi uyiyekile laa nto ayenzayo, ungayimameli. So uba sengxoxweni njengoba kushunyayelwa nje nesemithingini, hlele entlanganisweni noSathane eliquestiona ngezinto uba uzawuphinda uthini ke, ngoba kuthiwa yithini. Then you make a decision phambi kwaSathane. Yiyo le nto sasinomculo othi mina noJesu wam savumelana, niyavumelana. Siyevana noYesu. Ngoba beka abangihamba bobabini bengevanga, bengavumelananga. Amen. Awuyekiswa muntu. Uyabona, sidla ngokuthi xa sithetha siyafunda, sidla ngoyilizwi salifunda. Sinezinto esizifundisayo abazalwane sebesindisiwe, sithi into ethile nethile nethile xa ulikholwa azikufanelanga. Asithi ziyeke, sirhalela uba uqala uyi-understand le nto sikufundisayo, uyazi. Ngoba xa usiyeka kuba ndisitsho ube wena ungaziyekanga, ungasenzanga isigqibo, uzawuba likholwa eleba ezi zinto, neliyawuthi mhlazana ndawa ndabuyisela ezaa nto bendizibetha undilandele. Kanti xa ufumene inyaniso, noba lube ithetha iye yamehlula, awujiki. Hayi idolophu iqadi yam lisisi kukho amadoda ayishumayela ngo-2000 pha. Sasihamba sonke, futhi babe netente ezasinkulu, nomntu wafika pha yoshumayela abadala. Bafike lisisi ayibo babhali, bafike bashumayela benetente enkulu, futhi inkosi isebenza ngabo kakhulu, futhi abantu abaninzi basindiswa kakhulu. Lo madoda siwedlula kwezaa zitrato zaselisiki, athinjwa lo lisikisile, anxila pha
abanjwa zintokaza bhalatha abafazi madoda. Amadoda ke sehla ba spend iBhayibhile athi mzalwane yibambe yasehlula la. Futhi uyambona banyani yamehlula nyana. Ngoba akasakwazi ukubuyela umva ngoba amadimoni aqiniseka ngayo ba yena makamgqiba amgcinele ukufa. Uthi ka uthetha nathi mfondini indlela uYesu wayekunceda ngayo. Uyayibona indawo ethile umuntu umfundisi ubani wasenziwe etendeni yakho, umfundisi ubani wasenziwe etendeni yakho, umfundisi ubani athi mfundisi ndiye ndimkhumbule uThixo kodwa kunzima ukuyela kuye. Basayiyeka lento sendiya. Akathethi yena, kuthetha imimoya emkhonkxileyo. Yabo. So ndiye ndithetha nabazalwane. Andibazi abantu abadlala ngevangeli babaqale bathini ukuze badlale ngalo. Kodwa ikhona ijele ofakwa kuyo kumtyholi so that ugijima ukhonze ingqondo yakho ilalisiwe uba ubheke esokweni, uba wenza izinto ezimbi emhlabeni. Ngoba akekho ongazubethwa nguThixo esenza into ephambene noThixo. Siyavana? So ifuna ke sifundele amazwi ke makholwa. Ayikho into ethenjwe nguThixo engagcina abantu ngaphandle kokuba abantu babhapatizwe umoya oyingcwele. Siyavana? Imvuselelo leyona ukuzihlala izinze sisifufu funeka ube close okanye uqhubeke nokwakho ubudlelwane naye umoya oyingcwele. La mthandazo ke esiwuthethayo kuni uba umuntu makaziphushe emthandazweni, umuntu makazidudule makazinyanzele mthandazo. Inyama ifuna umthandazo, futhi ayifuna umthandazo kakhulu inyama ifuna uthandazo. Ngoba zawufikile emthandazweni uyaziphusha ngoba umoya oyingcwele akavela akuthathe nje ukujoyina phakathi umoya oyingcwele. Uqala wena. Siyeva? Qala wena. uYesu uthetha nalabafundi bakhe uthi thandazani ningangeni ekulingweni. Kuthiwa wabafica belele. Egqiba ukuthandaza kwafika belele. Wathi thandazani ndiyavuma inyama ithambile kodwa umoya unentumekelelo. So uyayifuna umoya lento kodwa inyama yona ifunde because inyama yakho inayo indawo. So into engenandawo apha kuwe umoya. Njengoba sikhonza nje asikhonzeli uncwadi. Yabona basilela manje sino-afbo sinemibutho ezongcwaba lenyama. Futhi siyabhatala siyaqiniseka uba Thixo ingandiphosi le nyanga ngoba hey. Uhameni khona. Kodwa ke ukhona into esiyazi esingayijonganga singekho serious ngayo. Umphefumulo. Inyama izophila kona phakathi izawuthi yakungena emhlabeni ibole ibe ngumqhuba ongayilima kulela ncwaba lakho, alime ngamathambo akho, ngale nyama yakho angatyeba kakhulu la. Inyama ibuyela emhlabeni iBhayibhile ithi njalo. Siyavana niniva uhle noma ningangayifuni lento ndithi le nyama ibuyela lapha. Le uyondla kakhulu uyithanda nyama ibuyela lapha. Umoya bakuwe ozobonana noThixo. Maselifunde lizwi ngokukhawuleza bathandekayo. Incwadi ka chapter 8 verse number 26. Incwadi yamaRoma chapter 8 verse 26. Isihloko sithi ubuncwane sidla kubuxhamla. Verse 26. Ngokuba njalo nomoya uyasixhasa ekusweleni kwethu. Umoya uyasixhasa ekusweleni kwethu amandla. Sixhaswa ubani bazama? Moya. Yasixhasa ekusweleni kwethu amandla. Kuba kaloku asiyazi eyona ndlela singathandaza ngayo. Indlela esingathandaza ngayo asiyazi. Kufuneka kona sithandazile. Qha indlela le yokuthandaza thina abantu asiyazi. Kodwa kweso singqala sethu. Kodwa iBhayibhile ithi umoya uyasixhasa. Le yami iBhayibhile ithi in the same way by our faith
The Holy Spirit helps us with our daily problems in our praying. Kunjemba siqhubeka siphila usuku nosuku linengxaki zayo, lune challenges zazo, ngakumbi kwicala lokubhekisa ngasemthandazweni. Siyavana? Kodwa iBhayibhile isithembisa hayi ngomfundisi, sithembisa ngoMoya Ingcwele. Kwezo zinto ezinjalo uMoya Ingcwele uyasinceda. Kusho ukuthi ulikholwa elisindisiweyo, thandazela uMoya Ingcwele. Niyazi ungakuyeke lento ukuthi umthandazo nowahleli uyocela izinto ezinqomene nenyama yakho, ukucele intando kaThixo ngobukho bakho emhlabeni. Lezi zinto wena ezikusokolisayo singakhululeka xa unokufocusa uspiritual life wakho. Ukuba ngabe ungathi uthandaza uke uthathe umthandazo wakho uthi qho xa uyothandaza uvuke uthi ndicela wena Moya Ingcwele, sawucela wena, ndifuna undizalise, ndifuna uphile apha kuwe, andifuni into zakho, ndifuna wena. Yaye iBhayibhile ixoxa xa isithi funani tanci, sihlalise nakubudekela, sifunani tanci, funani. Yibani ngabantu abafunayo. Uthi lo mbhali funani tanci ubukumkani bamazulu, zaye zonke izinto ezidingwayo ngabantu behlabathi nani niyazidinga zizakwengezwa. Ebona iprinciple yabantwana bakaThixo umngena mabahlale ngayo emhlabeni, kuthiwa bona mabathi kabehleli bahlale befuna ukumkani. Xa uvuka ekuseni Moya Ingcwele ndiyakudinga, andinokwazi ukuyigqiba le mini yanamhlanje wena Moya Ingcwele ungandizalisanga. Because impilo yekholwa, impilo yomzalwa, impilo yomuntu obheke ezulwini idinga uMoya Ingcwele. Indaba yokwazi insindiso, akho ncwadi ezingakumbulela zikutshilele uthando uThixo akuthande ngalo. Na iprayer ke yenziwa kuloyo ndawo asithandaza, sinomuntu osincedisa emthandazweni, sinomuntu osincedisa emthandazweni, because amandla ethu ahambe aphele. Funda ke ngokukwanjalo nomoya uyasikhasa. Now sikhaswa umoya asikhase, because we are weak ukuba sikathetha noThixo, but God provide us ngomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ondenza ndibe nehanga, ndibe nendlala, ndikwazi ukuquqela uThixo, ndikwazi ukuba ne-appetite. Ukuze ndivuke ekuseni ndikhumbule uba before ndithethe nabantu ndifanele uthetha noThixo. Moya Ingcwele. So uMoya Ingcwele ke uyacelwa. Siyavana bazalwane? Khawufuna incwadi kaLuka chapter 12 verse number 11. Yabonga Moya Ingcwele, ngivile ke uhamba nami, imangaliswa nguwe, phethe kahle
Ngiyabonga moyo ngcwele ngizwileke uhamba nami imangaliswa nguwe kule ndlela phethe kahle sithandwa sami uphethe kahle moyo ngcwele phethe kahle wesithandwa sami uphethe kahle moyo ngcwele phethe kahle sithandwa sami. Now incwadi kaJohn nayo soyifunda John chapter 7 verse number 37 or 38. Now iBhayibheli ithi apha uncedisana nathi njengoba uphila nje emhlabeni nje unamandla akuncedisayo empilweni. Abantu abaninzi bayamangala into yoba sisurvive njani because akekho umuntu ongaphili into ethandwa nguThixo. uThixo engamnikanga umoya wakhe. Yonke into ekhonzwayo ine-spirit sayo. Othi ka umjonga umuntu ubona uba madoda into le encekelelwe ngulo mntu ngoba le nto iyamgqilaza. Nangibona usizi phaa ekhaya umalume wam zange abe namsebenzi omhle, but umalume because wangenwa ngumoya obungona, umalume wayinyanzeleka azame ibhokhwe noba akanamali. Ayizame ibhokhwe atshonisa aboleka imali athini. Ufuna ukwenelisa into ayikhonzayo because abaphansi bathe mangahlabe. Sasilamba kodwa because laba bantu bathenziwe, laba baphansi bangabona abazonika ubomi abantu. Phela kwakunyanzeleka ekhaya kusilinjwala, kudyakazwe, kushiyeka indlala isitsho futhi izinto zingalungi, but baphikelela abantu kuyenza because there is a spirit esirula lo muntu. Kumlomnye mama omnye mfana sasifunda sonke salusana ku9 wasindiswa lo mfana esikolweni. Mama wakhe ligqirhakazi uyise wathipha wahlala ngamahoyanga phele wahlala egole phange akabondla abantwana bokwakhe akayihoye le nkosikazi. Le nkosikazi yathwasa ngoba kuthiwe izinto ezibangela loo nto yinto yoba yona zihamba nzima, izinto zibanjwe yiyo funeka ivume intwaso. Lo mama ivume intwaso akukubi, wathi sevumile zaqhubeka izinto zanjalo. Wasindiswa lo mfana, wathi usindiswa kwakhe lo mfana sathandaza, sazila ukuhla nale ndoda. Sathatha for 7 days singathi singasela imali, silwela idemoni elisekhaya. The last day nalo mzalwa wazila lo mfana esindiswe namhlanje kusasa sangena ifasting uzila ukudla engazange athandaza zile kudla. Efika kumeti ethi mzalwane ndiyahlupheka, wasindiswe phuswa imeko yakho wakho. Ethi utata kasiwo yakho, umama kasiwo silusizi. Umama unesikhandlo ejika kufuna kuzibulala because uphethwe kakubi idemoni entwaso. Ephethe kakubi le demoni nje nendoda imoyanga abantwana balapha. Lo mfana wasindiswe sithi ndizawucela uthi kunako kwenza ndimnika uqobo lwakhe. Kanti lo mfana kusasa asizudla ndoda ngawasela amanzi wena ndamemvela wathi ndifuna ukwenza le nto uyenzayo. God is faithful, bazalwane bami. Akanaxesha uba wasindiswa nini. Once you open your heart uzinikezele uthi kuyakwazi ukwenza ngoku. Sathandaza nale ndoda, sazila ukudla. Last day 7 days
wathetha uThixo nathi masiye kwabo. Safika kwabo sathandaza umama wakho wavuma walila. Intwasi insimbi nazi igqirha liphumile laphumelela waqala inkomo wayisangoma kodwa isangoma esinazinto. Sathandaza walila lo mama. Hathi kulo mama inye into engakhulula kule nto ehlula intwaso kuYesu. Yes. Halibonke igama lenkosi. Wathi ngidandane nguYesu. Walo mama yamfuna wamamkela uYesu. Wathi nalento wena ubomi bakhe baphila ezizinto zingekho. Thandaza uSimakade. Sasikhawula zonke into zakhe ngaphandle komsilela. Sazitshisa ngaphandle kokusila utshwala. Thandaza Zulu. Wakhululeka umama. Ushandala bakasanda. Wakhululeka umama. Sathandaza. Jehova sezulu nobuyisa umyeni wakhe. Because uYesu wahlula imimoya. Asikho ispirit esinamandla njengespirit esinguKristu. Christ is the spirit. uKristu ungumoya. There is no spirit esake sanamandla esingakwazi ukuqabela phezu kwaKristu, because uKristu dala eminye imimoya. Mthandazo, xa uthandaza uzinikezele. Mthandazo ke na kunochuku umthandazo. Into abangabusana angafuna uthandaza into yoba ikholwa lime ndawenenye xa likathandaza. Niyibona ikhabishi? Ikhabishi yelekwe ngamagqabi obabutyo ubunantsika babo elekiwe amagqabi. Xa uyixobula ikhabishi manje uthatha yanto ubonga amagqabi. I-salvation umuntu lo unento ezininzi. Uyawuyongena emhlabeni usazanye ukulungiswa. Abantu abaninzi bafa bengalunganga, babhubha bengekalungi. Because once usindiswe, xa usindiswa uzosindiswa kushunyayela uKristu, siyavuka isazela sakho uzibone izono zakho, uzibone ubungumoni, uthathe uJesu angene ngaphakathi enhliziyweni yakho. Xa usasanda kusindiswa uba nalento ehlambulukayo, uba nalento soyika isono, nalento ongaziba yintoni kanene engangigcolisa, ufuna ukungcola. Kodwa xa usowukhonza wangena ecaweni, wabizwa ngoba ungumzalwane, wanikwa imayiki wahlabelela, uyema washumayela, wafumana iplatform yoba ushumayele, wazama face ume ngaphambili uthi wangqina, uthi wakungqina kuplatform uthi uyashumayela. Abantu bathi amen kuwe, bakukhwaza bathi mfundisi kuwe uyeke ukuthandaza. Lento zawuyeka ukuthandaza umile, impilo yakho spiritual imile, because spiritual life wakho uhamba xa uthandaza. Xa uthandaza, xa uthandaza, xa uya emthandazweni uyawucingela right. Xa ufika emthandazweni uzibona uba akabikho right. Yona lento uYesu wathi xa ithetha besithi ulungile, wathi yena ndilunganga ubawo osesolweni, because ophila apha akalungi, ulungiswa daily ophila. Even Christ engazange enze sono, wazange avume abizwe ngoba lilungisa. Umfundisi wathi andilunganga, because apha akulungwa, kuyalungiswa. But once uqalise ushumayele, uyema, uhlabelele, uyema. Impilo yakho ingafani nangoku ufika. Kanti akufanelanga into yoba ngoku xa uyawukhula kube mxa uyawudelela kuThixo. Ufanele uba isazela sakho siyasiba bukhali, siloleka, uyawuba sensitive kakhulu kwinto enezono. The more ukhula enkosini, ufanele uba iholiness uyigadile. Oh yeah. Nenivanhle le nto ibangela uba makhola aphela umbona uba wayenze kakuhle lo sisi. Wayeconfessa, wayemoyika uThixo, wayihlabelela into ethi kayihlabelela sife. Wayishumayela lo tata, wayiphila lo mama.
umbone uba after 2 years le ntombi iyadlala. Alibonge igama lenkosi. Kukho izinto okwazi uzibuza uba ndingumzalwane namzenza le nto because uyafika. But the more uhleli kakhulu ecaweni uyaphela because uyeke ukuthandaza. Ifear ukoyika uThixo kuqhutshwa kuzalwa kukuthandaza. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Into evele uyenzeke ngoqamba sathandazi uyawoyika abantu, woyika inkokeli, woyika icawe, uThixo ungamoyiki yena. So izinto zawuzenza ngoku zizinto ezikholisa abefundisi necawe kodwa uThixo angakholiseki. Yiyo le nto abantu abaninzi bagodi to please amadoda ashumayelayo. They are failing to please God. Thina sikhonzela abantu thina. Ikawe siyakwazi into yoba ungayi kuyamvuselela phofu ungabazalwa nawe. Ikawe enkonzweni uyakhonza uyagamba umfundisi wakho athi ungayipha asinoba kuphi thina kushinyela uYesu osindisayo pha kodwa nivalane because anikutholanga isalvation nithole insindiso yabantu not eKristu. iBhayibheli lithi kwadilisa ubutshaba isizwe ezazikade zizibili zeziphezo sizwe luhlanga sizwe singengomJuda nomJuda uThixo uthi yayizizizwe ezibili kodwa ngoKristu kwadilisa ubutshaba. Uyahlabelela God of the last days uthi we are foreigners and strangers. We are foreigners in Israel. We are strangers in relation noThixo. But now thina mawanzi usindiswe ibandla lehlukane kabini ukuwa kwabantu emthandazweni because amabandla akhelwa phezu kwamadoda nabafazi akakhelwa phezu kwaKristu because ibandla likaThixo linye lakhelwa phezu kwaKristu. But uma laba abasindiswayo bayehluleka ukuthandaza bakheke eqaleni bakhelwa kubashumayeli abakhelwa kuKristu. Likhula ekoyikeni abantu abanishumayisileyo luthe koyikeni uThixo. Yiyo le nto ikharacter yenu ifana nabantu ayifani noThixo. Ndifuna ukunceda mna ndincedwe ngamadoda afikileyo ndafika nge-last day ehamba egoduka. Akwabikho ndoda ezawundiganga, akwabikho mfazi ondigangileyo, akwabikho ndoda ezawundenza indikhulisele yona. But amadoda asinto zantlanu ekuthiwa umntu uphila ngaso ekuthiwa zizonto ayizenza zizo zimenza abe nekharacter efana noKristu. Kodwa thandaza mfoka qikali le nto uyifumene because ukwamkela uJesu uThixo ungenile kuwe. Once you accept Christ ngenhliziyo yakho yonke izulu likwamkele. You have a right you confront uThixo. You have a right to search God. You have a right yokumkhangela uThixo. Awulindi mfundisi abekushumayisile unoKristu. uKristu litikiti lokufika ekhaya. Uyabona ungena Thixo nje awenziwa ngapho ukhonza khona usenze wena. Once abantu bashumayela uKristu umamkele ukuba noThixo omncinci kukusithandela. Ndithi once uYesu umamkele wehlukaniswe nezinto uYesu angazifuniyo.
ngoba xa usamkela uYesu kuvuswa isazela. Izinto zifundiswa ngabantu zonke kodwa zifundiswa nguKristu ngaphakathi. Once you allow Christ azinze ngaphakathi ebomini bakho, uyayambula into efundwe ezulwini. Ikharacter yakho ayitshintsheki kwindawo okhonza kuyo, itshintshwa kukuba kuKristu. Madodandazi, funda ilizwi. Funda ilizwi. Ngila itsho usindisiwe, itsho le nto usindisiwe ingathethwa ngabantu, itsho. Ndayitsho ekhaya konezangoma, ndayitsho ungekho ndawo yakuthandaza isithu simbini, ndayitsho ndingena ndawo yakulala, ndayitsho kungekho cebo lakuthandaza, ndayitsho amathambo erhanindlu, ndayitsho amadoda impepho inika endlini, kasandalabaka, ndayitsho isithiko sigcwele, ndathi uYesu ungene ngaphakathi wathabula. uPawulos kayithetha uthi le nto andiyitshilelwanga yinyama, uthi izindaba zinqulunqanga ngabantu, uthi kodwa ndizitshilelwe kubawo ngoba izindaba esilungileyo ziyatshilwa. uYesu ufuna ukutshilwa. Ngubani umtshili kaYesu? Ayingomntu ovele esikolweni eBible school, ayingomfundisi, ayingompostile. Utshilwa nguMoya Oyingcwele onikeza amakholwa. Now sendiyathandaza, ndayenza le nto ethethwa nguThixo. Abantu bandinceda kakhulu, kanti kuyathandaza ukuba ngaba ufuna uThixo ncamexesha ncameleyo, you sacrifice ethuba lakho. Sendiyathandaza kakhulu. Ndifuna sifunde le verse ka-chapter number 12 Luke, verse number 11. Make siqale sifunde verse number 9. Wathi kaLuka chapter 12. Undivumayo phambi kwabantu, nami ngomvuma Baba, undivumayo nami, undivumayo phambi kwabantu, nami kuthiwa umvume uYesu, kuthiwa uphulaphule isazela sakho. Ntoba zam isazela, siphulaphule isazela sakho, basithi hayi isazela sakho. Siphulaphule isazela ke silolwa ngunumber 1, umthandazo, hlambuluke amabala onke, awungcolisi umoya wakho, ndihlanze kumonke. Ngoba once ungahlambuluki, uDavide xa ithandaza ku-22 uverse number 5 wakhona, no4 ndithi ndakungasivumi isono sami, amandla amandiphelele. Abantu bayathanda ukuthi andiwazi amandla agqitywe yinto, agqitywe ungathandaza amandla. Once bekhona izinto ezingcolisayo ungathandaza. Xa ungathandaza ayikho into ezawuthi ihlambuluka, because uhlambuluka xa usemthandazweni. Xa usemthandazweni usesiphilini esivele siveza inhliziyo yakho elubayo. But abantu wena uyigiant, ufike emthandazweni kuthiwa you are very weak. Wena undibone wena unje, ukhohlakele, une-pride, wena awunaxolo, uxelelwa le nto uyiyo xa usemthandazweni. Ubone uba ndingaze ndiyibhaleke le ndawo. Uyakhiwe emthandazweni. Correct. Wakhiwe emthandazweni. Ndandiyindoda mna ekhaya kukhulwe kutyatyekwa. Ndisizwe ngo-1994
izindlu zestamenti zaziqabile emakhaya kakhulu. Ziqabile emakhaya. Ndathi ndithandaza one day. Thandaza. Izindlu zasekhaya zivele izitena ngaphandle. Ndathi ndithandaza ndaziboniswa. Izindlu zasekhaya zivele izitena. Ndathi yenziwa ngamantombazane loo nto. Wathi umoya ngcwele une-pride kakhulu. Une-pride. Awundilungelanga. Une-pride. Into ezingasange sesifundiswe sasifundiswa xa sithandaza. Sithandaza. Kodwa ukuthandaza kukho izinto okwazi ukumelana nazo. Kodwa xa ungathandazi uyehlulwa. Thandaza. Wandivezela indlu esekhaya ivele izitena. Igugile kwathi ingawa le ndlu nani. So uma ulungisa umzi wakho ngempela kwento nayo le. Iba proud ngekhaya lakho. So li-undermine ikhaya lakho. Ndikubize kweli khaya elinje. Ndifuna abantu bone. Futhi wandigcina man, Thixo wandigcina from 1994 wandigcina ndathi ndawutshata sisembini ezazigcina. Ukekathi umuntu ohluphekileyo. Gcina. Because xa uthandaza kulungiswe. Umthandazo ulungisa isimilo. Yaniva. Abantu bangane-gift bahlabelela abantu bathethe ngelilwimi ezintsha abantu kodwa yali babheke sokweni. Thina sasikhulele e-Faith Mission sasinyanzelwa sixelele into yoba i-Faith Mission be-emphasize the Holy Spirit. Kuthiwe if unomoya ngcwele uvakala ngezilwimi kuthiwa xa ungenazo umthandazo wakho usatyelwa ngamadimoni. Amadimoni uwikho umthandazo ukuthandaza uyenazilwimi. Kuthiwa xa unezilwimi unomlilo. Awunamlilo ungekho ngcwele. Usathi awuyiki holiness. Holiness not a gift. Because izilwimi ziyathethwa nangamadimoni. Fana nomshumayeli uyashumayela umshumayeli ephethwe nguSathane efaka isiphandla phakaphantsi ethwele. Nendoda apha ekuthiwa Enigma ibiprofethi abantu kulo nyampele kanti nenkazana. Prophet abantu ithethelwe uThixo ibonisile abantu boyika nyana abantu abalahla amadoda akabhadlanga aziyeke ringi zemitshayo. Obekala unenkazana naye umntanana lomncinci. Yo. Because abantu abaphili ku-Holy Spirit baphila exelele. Amadoda akabhadlanga. Yo. Bona abantu bebesoyika kakhulu ukuthi uyabuya uYesu. IBhayibhile labayazi abantu. Bayazi iBhayibhile abantu. Badipende kubantu abazawuqala. Iyabona nini balisele iBhayibhile ixoxa ithi kudala Thixo wathetha ngabaprofethi but now ngonyana wakhe. Nona ngabaprofethi yabona thina sisindiswe lento ye-fivefold ministry ayifiki nani. Into nayo ithe apha ngo-2016 amadoda alumkileyo atshintsha inkonzo ayenza ikampani. Atshintsha ibandla latshintsha ibandla laba zinkampani zabantu. Ibandla lalingakhokelwa ngumuntu omnye. Ewe. Thina zange sikhonze kumabandla akhela abantu babe nesofa enkulu yedwa phanomkakhe. Zange sibe nawo amabandla lawo. Lo mabandla selishwe. Umuntu ame nomkakhe abafote nomkakhe emepostini abantu abethandaza babona ubuso bale ndoda. Thina sikhonze amabandla engenabantu bawo. So bonke abantu abakhonza namhlanje behlula zizona because bakhonza abantu not uKristu. Bakhelwe kuKristu. Lenifike ngo-2016 le. Yeah. This is not the original salvation lento. Yokwakho umuntu qha avula inkampani yakhe. Belibandla lelakhe akubhubhulisha kumkakhe. Akufa umkakhe ulishiya abantwana bakhe. Because this is not the church of God. This is a company yabantu. Hallelujah. That is why emabandleni kufuneka kusaluthe kuwe kubuliswe i-anointing yakhe. Ayikho kwi-salvation lonto man. Salvation asinayo into yokuthi siphansi kwagcobo lomuntu. We are under the anointing of the Holy Spirit.
uyena into ekwaziyo mfana wami ukuthi ka uphethe yona uyishumayela ungamani ulala lamakazana yo fuke emandleni kamoya ngcwele akwenza ukuphila iholiness ubazi abantu abadala bangabantu abadala aba ubahlonipha abantu. This is not the church of the living God. Zinkampani zamadoda ezikhona. Nana kuthiwa kuye ngumpostile wena wedwa. Ebandleni kaJesu asinamuntu munye esikhothamela yena esimbulisa sengasekho sibulisa ukuthatha ugcobo likatata noma ngeke uthatha sibulisa ugcobo lwakhe. This is nonsense. In the church of the living God there is one man ehlonitshwayo, Christ Jesus. Ateka yamba naye wathi andinisinodo Petros wayikhona umenyula umuntu Yesu ba Petros lida abantu John lida abantu kodwa zange balilithi ibandla ngolohlobo. Funda incwadi yabaseKorinte uzobona la mabandla akho namhlanje sinawo namhlanje. Kanti siwayeka amabandla esiwakhe namhlanje asivumi into yoba lo makawukhonza la lo. Funeka sigadane ni-group yabantu aningoba kaKristu ningamadoda nabafazi nina. Yona nto umoya ingcwele anqabayo nibe nomoya ingcwele uzenzisa okwazi univumela nimethe nilale nabafazi nihlalisane ningaphumi emhlalisanweni. No! This is not the gospel. Gospel enamanyala yenza abantu bahambe emhlabeni bathathe. This is not the gospel. Not the gospel. Ngakuvumela mntana mombe ngomzimba kwilizwe elithetha nge-rape every day. Beyiphathe yokwenza umhlaba ubole kodwa uphethe iBhayibhile. Prayer. Oh yes. Ngosibonisa unkosikazi yami ehlulwe idirect anehlule endlini ahambe ngebhulukwe netight. Wonke nibakhokhela abazohamba ngebhulukwe netight babukele emfazini sehluleke sendoda. Mawusindiswa salvation ihambisana nemvelo. Baba bebahle kodwa babe inkonzeni bahambaze. Ehlulwa ngabantu bakudala babengenathixo mani. Wayengakwazi ukuthandaza umuntu omdala ejajile engakwazi ukuthandaza athathe into ayithi ebonisa ukuhlonipha lo muntu azothetha naye. Kodwa nina nithi niyamazi uThixo nesindisiwe nikufusane na animdeleli nesisimanga animazi. Na ungathandaza uThixo akaveli kuwe ngoba yikho into emtshilayo. Salvation engomdlalo into ekhoyo. Nona nizalwe kakubi nifike emabandleni engangomabandla zinkampani uze niqalele ibandla so that isishumi sidle kum size kum ndilawule imali yabantu ndidle imali yabantu kuba ndilambile imisebenzi inqabile mos. Ya Shingayizwa indlala niqala amabandla ngenxa indlala. Ngicela urhulumente aniphe business. The church awusindiswa ungenwa nguYesu. Thandaza baptizwa ngumoya wengcwele ngoba uzawuba lixhoba lokuxhatshazwa ngabantu abalambileyo. Yaphumela inkosi na ngo-2000 zange ndiyosebenza. Inkosi yandixelela kakuhle yaphumela inkosi. Ndinomzendo wakhileyo ndiwakhanga imali zabantu ndikecawa because andikhutshwe indlala nakhutshwe uba ndishumayele le nto ndiyishumayelayo. uThixo akalambisi mntu mawuthandaza uhlelane noThixo. Abantwana bam mabayidle imali yesiqalekiso. Bazawuthi mhla ndafa balambe. Abalusiza abantwana babefundisa. Abantwana babefundisa nangomost abefundisi bakhokhela amabandla abantwana bakwi-drugs abamfuna uThixo.
because imali oyidlayo yabantu iba lilisho phezu kosapho lwakho. Yo. Inkosi indlela yokurobha ngelizwi likaThixo. Nyathandaza. Now ngiyathandaza. Ngicela uMoyingcwele akuncede. Koyifunde le verse kawulezi verse number 12 masiyeke ezinye verse ifunda le verse thandaza. Luka chapter 12. Chapter number 12. Verse number 11. Luka chapter number 12 verse 11. Isihloko sithi ukuvuma uKristu ebuhleni. Verse number 11. Kuba ngabe bomini bakho ngakuyiqalisela into yokuthandaza. Ungeva nje bakushinyayela. Uyiqalise, qalise. Ingakukhulula. Ingawukhulula umzwa wakho wenu. Ingawukhulula umzwa wakho wenu. Ingabakhulula abafowenu. Ingabakhulula odade wenu. Ingakhulula ifamily yakho le ndetha ngayo. Le ndetha ngayo ingakunceda xa ungakuyenza. Abantu bafundile bawufunda umthandazo eBhayibhelini bawufunde bengawenzi. Practical umthandazo uzakukhulula wena. Usho sifiye. Njengenye mina abantu sithi namabandla namhlanje asindisiweyo amane ebizela abantu makukhutshwe izimnyama phezu kwabantu besindisiwe. Kodwa xa usindisiwe wangakwazi ukuthandaza udlama ngawe ngabantu. Uprofetwe. Manje wena baphila kwisalvation enzima ekuthiwa awufanelanga ubantu awusindisiwe usokole. Abantu bazokola ngoxesha kushuyela intshumayelo zemfeketho kuthiwa bangasokoli. Intshumayelo zemfeketho. Usokola nyani xa udliso. Yazokola unemali. Usokola imali unayo. Ushobeka imali nayo. Kenzo umshumane zokunanzima. Bathandekayo, sana steps akiphelele sayidla sumini. Sifuna uyidla impilo. Umfundisi wakho uyayidla impilo. Obuthatha izinsuku zakho badle yona. Impilo unempilo nyane right umfundisi wakho right apha. Kodwa uyoba phuwa. Waphuwa mpela wena kodwa uJesu wami abathandekayo sizayidlapha impilo. Awuxelelwa ngezo. Now the Holy Spirit ayifikile uyakwenelisa. Imali yakho ayikwenelisi. Khona abantu ababanjwe zistress ne-depression. Ungathi xa ubheka i-account imali emngenele emrhokolweni ngenyanga. Kodwa kuwangelelwa yile mali. Une-depression wamboqila. Namzomkhulu. Omnye walahla wadivorsa enemali umyena ke nemoto ena yonke into baxabana phakathi ukuthola bakuthola imali ikho. Wazokuthola isono kuso sozukuthola. Funa mvuka bakho khawuleza. Abanimangalelayo. Ezindlwini zesikhungo. Yes. Nakwabaphetheyo. Nabanamagunya. Seningazikhaleli. Nisithi soziphendula kanjani? Okanye sizawuthini na? Kuba umoya oyingcwele uyakuthi ngelo xesha anifundiso oko aniphe enizakuthetha. 15 verse number 8 wesenzo. Simbona uba ufikela batheni lo moya oyingcwele. Siyathandaza umthandazo uyasilola isazela baguquke abantu. Wathezenzo chapter 15 verse number 8. Isihloko sithi inhlanganiso yaseJerusalem. Verse number 8. Nasiphi na isimo siya ukukhombisa yintoni le wena ozawuqikelela uba ndinaye uMoyingcwele. Ungasoze ube ne-assurance uba bafika. Bale ndiqikelela. Abakhona abantu abakhulumayo bashumayele ucinga ubonayo Moyingcwele. Umbone uba lo muntu zange
amthole kwamuntu okuthiwa ngumngcwele. Umngcwele abantu bamsebenzisa njengomuntu wokubavuthisa, abaprofethise, abakhulumise nelwimi nayo yonke lo. Kanti umngcwele into efuneka ukuqala kwenze yona ukutshintsha i-character yakho. Because uYesu uthi abam niyababona ngeziqhamo not ngezipho. Ya, ayizozipho ezikuveza bungokaKristu. Akhona abantu abanezipho balimaze abantu ezipho kwabantu, kwamadoda ashumayele azeka amantombazana ebenothixo ade phaya emendweni behlele emtshatweni. Lelo liyashumayela kodwa ekhaya endlini khohlakele ukomama abanamandla kodwa ezindlini banawo amandla okubulala. Kwintombi ezihlabelela kamama kodwa zinakarent. Ezulwini asizofika ngezipho. Abantu ozalwa nabo nabantu abakuzalayo ngeke ubawine ngezipho, uyabawina ngekarent. Ndenda nomnye umzalwane ndithi naye ndithi imbi lento yokuba ngumpostile omkhulu kodwa umamakho uthi xa usidibana naye simbone uba ngamazi uba uYesu lo esimaziyo thina silihlabathi. Umama lo wakho, ikhaya lakho aliyazi lento abantu bayaziyo. Andamcela uthi kuba ndingabi naThixo mnondazi phakathi kwabantu angandazi kandindoda. Ndifuna itshomi ethi xa ifika phakathi kwabantu abaninzi ndiphike. Ndimfuna umuntu obangathi akakwazi xa ekhona abantu abathile odidi oluthile akuphike. Uyabona uYesu ukuveza enkonzweni ngathi uyinto ethile yakhe. Athi xa uwedwa sisinomfundo uwedwa ufuna ukudlelana naye, ufuna uthetha naye, akoyike. Yabona kufuneka xa ufika pha kwam njengoba ndikushumayela bayindlini pha kwam umzi lo wam xa ufika kuwo funeka ubone uba ngumzi wenceko lo. Ngabantwana bomzalwane likhaya labazalwane. Leyo uma kubonakala uba wena ungumzalwane xa ufika enkonzweni endlini yakho ongumzalwane, le nto yakho ayaziyo ekhaya. Caphukela uThixo atshintsha abantu kodwa engakwazi ukutshintsha mna. uThixo ongabonakaliyo kwabona abantu bakhe bakufutshane kuwe. Funeka abantu noba abathanga basindiswe kodwa bayibone mani bayikhona into esehlukeka. Usisi wehlukile mani, hlukile. Khulule abantu bakowenu ngale nto iphetheyo. Hasiwe uYesu ikhareta akushunyayelwe ekhaya, thetha ngazilwimi ekhaya, aprofethi ekhaya, kuyaphilwa emsebenzini, kuyaphilwa. Asiyofuna umzalwane umenziwe bathi abantu ubanika nemizamo because ungumzalwane apho ubhakela khona unogqwashi wena. Unogqwashi. Now the Holy Spirit uyasinceda ngaye. Verse number 8. Nanasi izinto ezingakubamba kumangcwele. Singene kuGenesis sizovala. Ithuna se lingotsiwe uJesu wami uya ithuna selinqotsiwe Jesu wami uyaphila, Jesu wami uyaphila.
ithuna selingojiwe ithuna ke Jesu wami uyaphila ithuna selingojiwe Jesu uyaphila aphile. Oh Jesus. Hallelujah. Ngabiyonto oyishunya yeziwe akufika umoya ingcwele uyaphila. Yes Lord. Thank you Jesus. Now ukungaguquki ukuthi sesisithi siyaguquka sime endleleni because iprayer yenza abantu bafikelele kuyigqibeni irepentance. But uma abantu beke bema emthandazweni nalanguquko bebethi beza kuye iyastopha because abantu ababhaptizwa kukubabeka kwethu izandla umoya ingcwele utsalwa apha kuwe kukuvuma izinto ezimane zikhonjwa. Salvation is a process, ayonto egqitywa namhlanje, into eqhubeka nomuntu. So the more you pray, God reveal your sins. Yolento siyamba ngaba ndiyindoda esindiswe ndingumfana ndizibhaqe ndikhumbula uba kanene before ndisindiswe benditshona ndanezisu endizikhanyelayo. Umoya ingcwele ndemona ithandaza veza abantwana endabazala ndike kakhona uba hamba uyokondla aba bantwana wena. Umoya ingcwele uyatshila njengoba ndiyintombazana engazange iphathe mntwana ngesandla ndinabo abantwana bendimitha nto nje bendizikhupha izisu zam zonke. Le nto ayiveli ngokuzimane zityilwe ezi zinto the more uzaveyila kuThixo because awundibonwa ngabefundisi benu uThixo bona babantu. Yes Lord Jesus. Bona abantu behlambuluka, bona abantu behlambuluka, bona abantu besola, bona abantu abekhonza uThixo. Alento ibangela uba sikhonze siyibona uba inkonzo siyenza indawo yokudensa yokujayiva. Ngaka ungene enkonzweni ungabi nasasela, na ungene emnyangweni enkonzo awufani nathi ungene eholweni kamasipala. Kukhona funeka ukubethe na ungena kula mnyango ubethe luvalo oyika into ongayazi uba ndoyikani. Lalalambili okokoyika xa kuthiwa sicela amangcwele uze ngaphambili awoyika uhlale phansi woyika uyofakaza ngoba awumkhanyeli uYesu. Kodwa ngexesha ufakaza uyagubha, ngexesha ufunyaniswa uyagubha, ngexesha uthatha umnikelo uyagubha, ngexesha awuyitsibeli imayiki uyohlabelela kukho into ekoyikisayo. That is a salvation. Yes Lord. Xa uthandaza uyakhula ekumoyikeni uThixo because xa uthandaza uyawumana.
ndikade ndikufa nje ngendlebe kodwa amehlo akubonile uthi uyaphinde iyaguquka ukwinto ziguqukela kuyophi ku-42 uNkulunkulu mayizakwenza izinto ezintsha uNkulunkulu ezakwenza into entsha ususa ingubo endala wabizwa yophi athi ngomathi uthi kodwa mina bendiya kumfuna uThixo ndibike kuye indaba yam wathi baziyeke itshomi zakhe ezimhlaselayo abayeke abahlekisa ngaye wapheka kusimakade wathi kodwa mina bendiya kumfuna uThixo ndibike kuye indaba yam kuba ndiyazi angenza konke negama lakhe lingavinjwe waqala wasingela abahlobo wabheka ngakusimakade wasithi umthandazo wasithi indlela okuthetha wasithi indlela bekade bona ngayo izinto samvesithi uyomeli kade nesifa nje alibonge igama lenkosi benibaliselwa nawe kodwa namhlanje amehlo akubonile aseumbonile uyaguquka aseumbonile uyaphela ipride aseumbonile uyaphela ukuzazi aseumbonile ubujayenti bunyathelwa phasi. Yes, Lord Jesus. Thank you. Awufuni ube mkhulu Hayi Nkosi yami. awumbonile Jesus. wathi ke ngoku umbonile wazivuma izono Yes. ngoba izono zivunywa ngabambonileyo izono zivunywa ngabambonileyo foka amanzi xa yesithele izono ozozivuma uzothi zivunywa ngamaRhamete Nkosi yami. Yo. xa sewusiwa elibabalweni izono zezamaRhamete ngamasamnati afuna izono umfundisi akafuna izono umfundisi uyamithisa aphinde abuye abe ngumfundisi Yo Jesu. umfundisi uyamithisa nje umfundisi ukulala namankazana afuna ukulala nawo aqhubeke ngumfundisi ngoba ulahlekwe yisalvation kwasala ithayitli ukungathandazi mfoka ba ukungathandazi bathi abantu you are a man of God ube uyi-man of men Man of man. indoda yamadoda Yeah, indoda amadoda. intona babekubiza nge-man of God ngoko Indoda amadoda. Yo. siyathandaza makolo ndabona ispirit ye akabehlela abantu abangavumiyo nabo kukho izinto aba xa ukhonza uThixo kube khona izinto ozishiyayo othi le soze ndanikela ngayo le so ndazincama soze ndayishiya le soze ndafumana le izono ezabantu bazivumi abaziyeki zonke ngexesha elinye bayeke ezithile bahambe nezithile yona ndizawufika elokishini endayineje elokishini endayineje amasinzi waselokishini mosi yamazinto abantu abasenzela elokishini bakwazi ukusenza umbane bengawuthengi bewuthweba qha Ewe. futhi loo nto ayibenzi babe nezono basiboni benezono neecawe ziyakwazi ulayitha singathengi umbane Yo. izinto ezanto zebela urhulumente hayi urhulumente yo amasela ephethe ibhayibhile bathenga imibani batsweba imibani basenziwa phakeza imiboni bafike bavuthe bashumayele unembe ezakatsho lutho nje Hey. because i-salvation le abantu bayizibencinci Yo. ikhuluma ngomengcwele yani ikhuluma ngomngcwele yani izandla zethu umamani ubani bawuthwebile onwabile banxibe impahla abazayine ngombani wokushela uyafutheka nje nabona nxa because nomposi le webile Ewe kaloku. nomprofethi webile yonke kuzonakala njengoba kwakuluthwa nje ngo-2021 kuthathwa iivekile zabantu namakholwa ayibona uthatha ne-sound system awuqalise ecaweni Ulandwe ngayizo. adumise uNkulunkulu yo isalvation elinayo Yo.
Yini Thixo sincede. Khuluma ngomengcwele. Amen. Uthethe into encinci, wenze into encinci, ayenze ibe nkulu. Verse number 8, khawuleza mfomenze ngevala iBhayibhile yakho sitandaze. uThixo ozaziyo Amen. inhliziyo. Uze uthole i-original Holy Spirit. Pray. Umoya ongcwele ovela wafika kuwe ungakhange umcele. I-strangers of Holy Spirit. Yes, Obathi strangers. ubuzwa, ntombazane yami njengahlabelela kamandi kangaka nje, wamamkela umoya ongcwele uthi ewe. Wakuloluphi usuku, khumbula ntombazane ngoba yahlamba kwathi. Utandazi ngakhona nje, utshisa ngaphakathi. Ayilo demone. Yo. Avule kwatsisa. Ayilo demone. Baba. Kwavele kwathi. Umoya ongcwele ayilo demone. Lo hayi ndazange mandamamkela. Idani izandla zakho. Aqala icula leva kamani. Uva kamani uYesu wakumamkela. Kufuneka ulazi usuku lokubhaptizwa. Yes, man. Futhi ufuna kusixalela into yoba kwenzekile. Ufuna nesiganeko ma. Experience. Nekuthandaza kuThixo. Because esi spirit uhamba naso awukho sure ngaso. Asele ukudla. Konze faith mission. Sicela umoya ongcwele. Sithandaziswe. Behlelwa abantu bawaye behlela mbazi kodwa nanibona i-action yabo isele ndodwa ndithandaza umthandazo ongenazilwimi uthethwe phezu kwam hey wena avuma izono Uzalezo. bekwizandla ndivuma izono ndiba ngabheka thithi noba zeziphi Utheni kade? akonto ihlungu nje ukubona abantu kanti abantu besehlele bona bayehleba uthethwa ngendima ezintsha uthiwa wena kanti icingane yazo uthethe into nalina inekhala ndingayilinganisi Wethanda. haleluya sitsho sithi haleluya banikhathele khathele haleluya kalofuneka akhutshwe into ekhutshwa ngaphakathi Ewe kalo. haleluya ithi Uthini thanda? kuthiwa soze ndimthole ngoba ndinenkani ndibhethe uyabona ukuzenzisa yona ngawusende ndifumene into uthi unikwe izinto apho athi lo sisi sendiyifumene athi yaxona hayi banikwe bonka akanikwa lokho ba uthe senayo umoya ongcwele somvumele sovuma uthi unento kodwa ungenayo linda uyabona ungalingene so uYesu yedwa ungabhaptizwanga moya ongcwele uba ngabe ungafanga ingozi yongabi namoya ongcwele ba kanti usazophila ixesha elide emhlabeni because xa uphila isikhathi eside maninzi amaphutha angakwenza uYesu mamkele ungamboni uYesu ndithi xa ungazenzisi uzigcinile ngoYesu mamkele uphile ngegrace unganzi ingathi kukhona umoya ongcwele uthole ungekamtholi uthandaza ucela lokuzimisa phambi kokuthi uyacela ibaptise nawe ungambona uThixo kodwa ngaba ungangena sisilingo sokuthi ngoba ubona abanye enkonzweni besenza izinto wena wethe wenze bese usithi nawe mawenze ngenyama yakho uzawungena ngomoya wamadimoni aza kusebenzisa hlabelele uzililise ngoba uyazililisa konke kulilisa balile abantu beliliswa ngumoya ongcwele uphume enkonzweni wena wehlulwe zizono because awunapower kai apha kuwe awuzuba nazo i-fruit of the spirit xa usithi unomoya ungenayo then i-gospel ikwehlule because uthe unento ongenayo then uthi kodwa kufuneka ubhaptizile akakwazi ukubhaptiza ngoba akakufumani wena ufumana umuntu ozenza umuntu ongenguye nenceba uThixo kuyacela vala iBhayibhile yakho sithandaze
la verse 8 uthi uThixo uthi ubeza ukuba wabapha umoya ngcwele ezingqinela inhlaka ukuzipha. Yo, la ncwadi yeGenesis 35 kayifunde mani baleka la verse number 1 uthi uThixo ubiza indoda owayekade ihamba nayo yabaleka yawubalekela kwamalume wayo uyayikhumbula la ndoda uthi ivele lapha uthi ndifuna unqulwa khawuleza manje 35 verse 1 Ncwadi Genesis chapter 35 verse 1 isihloko sithi uYakobi ndifuna unikiyeza lalento okubanda yabona iyezelo kumane uvutha kumane ubanda salvation yakho iyavutha kusasa iyacika salvation yakho ukhonza kwakho namhlanje kunamandla kusasa usawuphelelwa ngamandla funa ukubonisa uba yini lingozi yakho sokujwayela ukuthandaza nabantu kakhulu yabona ngendlela efamba amabandla anamandla ngayo befama namandla kakhulu ngoba i-1 prayer ezihamba zibumangalisa yokukhetha ubusuku ngokudlala niyojayiva niyoshumayela abashumayela bade bebamahlala abanishumayizayo bosuku niphumelise emthi Tunyazinyeza ngamadoda amanye thi esinyeza indoda enye thi shumayele sidlilizwe sitshintshe impilo yethu siyaba siyoguquka mina nisiyoza ngamadoda amahlala a powerful man of God sime phambi kwenu nitheni ne-1 prayer niyojayiva ubusuku anithandaza yo, efama namandla kakhulu ngoba nine-1 prayer intona nikwazi uyohlangana ne-1 prayer usisivuka uhlangana ne-1 prayer endlini yakhe umthandazo wakhe ngosuku less than 15 minutes umthandazo wakho ngosuku uJesu uthe yena aninokulinda namna ngoba i-hour enye kule 24 hours yosuku wena uthandaza less than 15 minutes kudityanwe imithandazo yakho yonke othandaza ekuseni uthanda ekuseni uvuka ekuseni sowuvuka ulate kuleqa emsebenzini bawongcola amandla akho awugqibi nomzuzu lomthandazo ushiye esithubeni i-30 seconds inkulu kakhulu oyithandaza uyabuya futhi uthandaza 30 seconds uye enkonzweni beni enkonzweni ithandaze less than 30 seconds nonke niyohlangana ku-fellowship nikhona i-fellowship engabhadla yabantu abathandaze less than 30 seconds nibuye nisenjalo into nabe niyokwenza uba benikhona ecaweni because there is no impartation aninokwenzela nanto aninonsizana nganto. It is not a fellowship yabantu abangaqale bafellowship nezulu akhonto sinikana yona siyamthi sonke phuma emsebenzini ekuseni bungathandazanga emsebenzini uphumele enkonzweni ngangithandaza ekuseni awunathuba noThixo ulale ubusuku baphela wavuswa i-alarm ikuvusela babohlamba uvonde nomlungu uyakufuna then uzaphuma ubheke enkonzweni awuna prayer ninawukhulanga nizohlangana ninjalo nihlabelele kuhlabelelo njalo ushumayelo njalo siyohlangana ku-1 prayer sinjalo siyogida ku-1 prayer sinjalo sihlangana sonke sinjalo akekho onikiweyo noshumayelayo uthathe engqondweni ushumayela ngomthandazo ongawaziyo because isikhathi eninzi siyafeyika isikhathi eninzi siyaresearcha isikhathi eninzi singena ku-internet we are preaching izinto esikane sasifunda not izinto esizenzayo ayinamandla mani into oyithatha emntwini noyithatha encwadini inamandla into oyenzayo wathi uThixo kuYakobi hamba ngoku uye kuhlala eBhetheli wahlala eBhetheli uzawufike undenzele iqonga lamadini akho mna ndingulaThixo ovela kuwe esikweni wawubaleka ndandike ndavela wawundazi wawuhlambuluka wasaphila ngoko okwandifa uyandazi wena uyandazi nale ndlela sokhonza ngayo ayiyo le wake wandikhonza ngayo uyazi umuntu uyazazi indlela wayekade yini angabathatha abantu ngoku umuntu uyazazi akasilibali uba wayiqale njani usindiso lwakhe
futhi uyazazi ngatasekomba uyifake yento yakho ayiyo. uJesu umuntu uyamazi wadibana naye evela nca ezonweni eqala ukwaziswa ngoYesu. Awuyiyo lento oyiyo ngela xesha usakhanda ukufa ngoYesu. Uyi-opposite yento wawuke wayifa. uThixo akathethi naye ngoselapha uthetha naye ngela xesha lokuqala bedibana. uthi wena ndadibana nawe wena usuka kwiRebeka, wena ndadibana nawe wena ungekandazi uyihlo umuntu oyindazi. mna ndadibana nawe endleleni ubaleka umkhulwa wakho wena. ngelo xesha uYakobi wayengekahlangani ngokuhlangana noThixo, wathi jonga ndikulaThixo. akakamkhumbuzi ngoku ngoba ngoku uyifake yalaa nto. uyakwazi uThixo sosuzilibazisa suzenzisa, uyakwazi uThixo uba wadibana nawe nini. uYakobi ke wayaleza intsapho yakhe wathi Sebhetheni. yahlukana noThixo. kukho izinto kwehlukana nazo xa kuyothandazwa. Khona izinto kwehlukana nazo xa kuthandazwa. Khona izinto ongehlukana nazo xa ushumayela. abantu bakwazi ukushumayela nezinto, kodwa xa kuyiwe emthandazweni kuyehlukana nezinto. ehlukana noThixo basemzini. abaphakathi kwenu nihlambuluke, nitsho ke nihlambuluke, ninxibe impahla zimbi, nitshintshe nendlela yokunxiba. Niyabona uba kuyothandazwa akuhanjwa nje. Kuyothandazwa mamela amakholwa, kuyothandazwa. uyayikhulula eyobupostile xa usemthandazweni. ndiyikhulule kamfundisi xa ndisemthandazweni. ndiyikhulule eyobugorha xa ndisemthandazweni. ndikhulule izimanga endizibonileyo uThixo ezenza ngempilo yam. ndikhulule yonke into, ndikhulule amandla kaThixo, ndimbone uThixo evusa abantu befile xa ndiyemthandazweni. ndiyayikhulula loo ngubo leyo, ndinxibe ingubo yimbi. uyalunga umuntu emthandazweni. emadoda umuntu uyalunga xa ithandaza, umuntu uyalungiswa. siza kumka, somka usikokeli, somka sifudukele ebhedeni. apho ndiyakumisa khona amadini. laa Thixo wandikhululayo, yiba ukhona uThixo wakukhululayo. so uthetha ngosindiso nje, olu sindiso udlala ngalo lwakukhulula. uzothandaza labantu bakaThixo. abantu uthandaza labantu malabaserious abazawuthi Nkosi ndizawuyiqala ngoku busuku le nto yokuthandaza. Mamela ndinibalisele, xa ufuna ukumethemba uThixo qalisa uthandaza. kaThixo xa ufuna ukwethemba uThixo, ufuna ukumkholwa uThixo, ufuna ukubona imisebenzi kaThixo, ufuna ukubona ingalo kaThixo, ungayikhombi kwabafileyo, ungamani uzisola uba le vangeli yaphela. ivangeli ayiphelanga futhi soze yaphela, amandla kaThixo akapheli, soze aphela. uncedo likaThixo luhlala lukhona imihla yonke, noba isizukulwane sikonakala amandla kaThixo ahlele bonakala. and iBhayibhile ithi the more ububi busanda, it is the more igrace kaThixo isanda. soloke nam ndihlala nje mna unokwenam. bazikhupha ke izithixo mamela ke izaphi nabakhupha izithixo zasemzini. yabona ndizawuthandazela abantu namhlanje abazawuthi ndiyoyilinga wempilo yakho ngeke itshintshe. you never ubone ummangaliso kaThixo ungekaqali umthandazo. yiba bazikhupha izithixo zasemzini.
ngicela simeke nyawo ibeke phansi iBhayibheli yakho ifunde wena funda iBhayibheli ifuna umeke nyawo ifuna sothandaza sihamba namhlanje abe Mozambique soqala eJozi mos yakhona sonyakaza amadimoni eJozi ukuthi ivangelise khona ivangelise namandla ntombazane evangelisa phileka iholiness isekhona sekhona ukungcwele kusakhona uThixo usaphila uJesu senamandla isalvation isekhona noma abantu bangahlala ngensindiso kodwa isekhona yona fundisa amakhulu labantu isayishintsha iprostitute yenza iprofesi isakwazi ukushintsha inqila yenza umvangeli baqala abantu basikhupha ngoba the more uThixo ekhomba izinto efuneka kwehlukane nazo yena umthobele waqala wathetha inkokeli basikhupha basinika uYakobi kunye naloo majuda yiba bathatha amacici abo bathatha izithixo zabo bathatha izinto zazinxitywa ngelo xesha phaya baya kuThixo bayabiswa nto nje babiswa nje uYakobi akathethi ngamacici uYakobi akathethanga ngezinye izinto uthethe ngokuzihlambulula watamgqiba nxibani ke ngoku nempahla basintshe sanuba sanxiba ngohlobo ebelikade nilulo kuba kaloku siyabizwa asibizwa ngabathixo besikade sibanqula ukhona wasihlangulayo bona asithatha izinto ezingafunda bathatha basinika uYakobi kunye naloo majuda namacici abebafaka ezindlebeni zabo bawanika uYakobi ezo zinto wasithatha uYakobi wathatha ezi zinto uYakobi wayozembela kukho izinto efuneka zifihlwe xa kumnwe phambi koThixo kukho izinto eziyekwa ngabazalwa kukho izinto eziyekwa ungena kukho izinto eziyekwa phakathi the more you pray uyatshilwa vala amehlo wakho sithandaze ivangeli liyamhlanza umntu lo xa elivumela angeselule izandla phezulu ibe ngulona lo sithandazele sokuthandazela aba bantu emveni koko abathi Nkosi ndincede asithandaze Amale Nkosi uYesu. Father, we thank you Thixo wethu onamandla ebusuku sibulela wena Thixo wethu olungileyo sigaba nazi inhliziyo zethu uNkulunkulu wethu onamandla ukuthetha kwakho kule ndawo Thixo onamandla makubheka nazi inhliziyo zethu sizimisa phambi kwakho nakali xesha Nkosi yami silindele kwaNkulunkulu wethu onamandla siyancama konke namhlanje ngoba sifuna ubuso bakho ngabikama naNkosi uYesu siyathandaza cela uphakamise izandla zakho namhlanje ebusuku sicela abantu namhlanje abathe enhliziyweni yabo Thixo ukuthetha kwakho sathi kufile kule ndawo kunazinto enhliziyweni yami angisawuzincama ndithi naba ndiyathandaza zithi phaya enhliziyweni yami naba ndiyathandaza ziyavela angiziyandiphazamisa ebantwini bami namhlanje ndicela uphakamisa izandla zakho usengaphambili iyafana nemvuselelo namhlanje lixesha lokugqibela kodwa ukuze ube ne-connection noma igcwele kunezinto emali uzilahlile bangabeza phambi kwakho abanikela kuye basikhupha zonke izinto zangcwatywa zizongcwatywa ngoku cela usondele usengaphambili sizothandaza nawe ngaligama likaJesu ngicela namhlanje wena utshone enhliziyweni yakho usondele usengaphambili sizokunika umthandazo ngoba ezi zinto zingcwatywe ngoba ngeke ukwazi ukuqhubeka ukukhonza kusanazinto ezikufanayo umthandazo cela usondele usengaphambili ezothandazana nawe namhlanje ixesha liphelile ngeke insinzi yakho ibheke phambili
makusezikhona izinto ngeke ukhulu ubheka ndawo zoma endaweni enye ngoba izinto siyaminga uma igcwele and awusakufa ukuthetha kwakhe ngoba kunezinto ezimingayo sizodwadwa bawuyakoba izinto wazidwaba nezakho namhlanje mazidwadwe thela amahlo abantu namhlanje ufuna inhliziyo yakho ayikhonda abantu leti ngawe ande wena wedwa ngegama lenkosi Yesu phakamisa izandla uvala amehlo thethela amazwi namhlanje uthi inkosi uYesu ndivile ukuthetha kwakho namhlanje ndiyancama ngoba ndifuna wena namhlanje ngena enhlizweni yami goqa akamagumbi ayo mandiphelelise kuwe inhliziyo yami yonke ndinikela wena Thixo wethu onamandla nathi Nkosi uYesu sele ndidedwa sijile mandibuyele kwindlela endikade ndikuyo ngendlela nandikufa mandiphinde ndikuve make sithandaze egameni lenkosi Yesu cela uvule umlomo wakho uthandaze thandaza namhlanje baba siyabonga siyabulela Nkosi naba abantwana bakho ngegama lenkosi Yesu sibulela Nkosi amandla ngaka thetha kwakho Thixo wethu onamandla akuweli phansi akulolise kodwa makudala utshintsho ezingqondweni ezinhlizweni zethu makube khona into entsha siphuma la kule ndawo apho sifika khona sihlala khona makube khona ubudlelwane nawe moya oyingcwele siyabulela Nkosi ngegama likaYesu sivala amehlo ethu phambi kwenkosi funa nizothandaza sivala inkonzo sivala amehlo ethu ukhona ulapha uYesu akekho enhlizweni yakho wawuke wasindiswa wabetheka uzibiza ngomzalwane kodwa wena awunguye ubanjwe zizono icawelo nayo waziwa njengomuntu osindisiweyo kodwa wena usindiswanga wena isazela sakho siyatshoba usindiswanga wawuke waguquka wakholwa waze walimala uvala amehlo akho njalo ungaselula isandla sakho sibe sinye uthi Nkosi ndibuyele Yesu ngena ngaphakathi ndisindise phakamisa isandla sakho ndisibone uvala amehlo ngeke ukwazi kuba ngumthandazi uxabene noThixo yakwazi kuba ngumuntu ozothandaza kodwa ungefani noThixo ukhona ngelo lisandla sakho sithandaze nawe xa izovala ngomzambathi Inkosi nansi impilo yakho ndiyazibuyisela kuwe phuma esithulweni usengaphambili xa ukhona sibeka isandla phezu kwakho wena othatha isinqumo sokuthi namhlanje impilo yami zayiphila ngomthandazo uyiphila impilo efunwa ngabantu uyawuphila impilo uThixo ayifunayo sesiyathandaza sivala amehlo ethu